Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga kay panagdengdengeg. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad sa dinuman a lugar ti ayan nyo. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita ket manipod ken ipagayam tayo nga Romel at taga Pangasinan. Ngamsakbay na makablaawan payman ni Kabsat Yan Chua. Kabkablaawan na ni Ma'am Ruby dita Balesteros, Cagayan. Makablaawan met ni Kabsat John Mercabigat, kastamatan ka ni Ma'am Carlina Aliera, ni Ma'am Corazon Tamo, makablaawan met ni Ma'am Vicky Diaz dita Depaar ti Maguindanao, kastamatan ni Sir Emiliano Barnacha dita Jeddah, Saudi Arabia. Makablaawan met ni Sir Jose Hortilano, naragsak ngayon kay panagdangdangag, Sir. Kastamatan ka ni Ma'am Lady Ems, ni Ma'am Lolita Ventura Cabang, ni Ma'am Rose Caliso, ni Kabsat AC Binag, makablaawan met ni Ma'am Rosie Dakayanan di Tamayantok Tarlac, Poblacion Sur, ni Ma'am Marlita Hura, ken ni Ma'am Silvia Nombado, makablaawan met ni Sir Crescencio di Tatagodin, Ilocos Sur, ni Sir Benny Kalingay, ni Kabsat LJ Nidoy, ken ni Kabsat Reggie Siguritan. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Intay nga rodan sublian ti surat ni Romel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan naklatan itinagan a Romel. May saak met kadagiti mangsubsubaybay kadagiti iap-upload mo a drama. Ket nangag ko amin dagiti pakasaritaan nga ipatpatulod dagiti padak a dumdumngeg. Naawi sakmet amang ipatulod iti kapadasak. Padas nga agingga ita ket pagbababawyak paylaeng, ano mabalin ket isublik kuma dagiti pasamak, tapno masulnitak dagiti nagbiddutak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ay na, bigbigat. Ngam dagita manin manok mo ti ap-aprusam, Romel. Katuwa na, di ka natagari bakit? Ngamin, dakil akwarta na ito yung mga abak. Kat, numaabak ngay. At dahita ka manin, kumuntra ka man ako na ako. Ay na, awan mon, Romel. Talaga nga awan aasensuan ti biyag mo no kastamla ka na yunan. Asos, bigbigat. Ngamang ser-sermon man ang tira Ramida, Mary. Masuron ka, ngamin, pudno ti bagbaga. Natay tuloy na pala ti agsaw. Gusto na! Romel, duwan ti anak ta. Ngam aging ga ita, awan pa'y pulos nagbaliwam. Sardengan nakman day. Kaya't mon sa manan nga agapat ah. Di mo dadaulan ti aldaw ko, ha? Ops! Ops! Sige bay! Sige! May sabay! Ops! Yan! Tira! Ops! Ayos! Ayos! Woohoo! Champion! At damanan pag-shot no kastilaan. Nangabak ti manok ko! Woohoo! O sige, aginom kailangan, aginom kakadwa. Ado pa'y ti arak. Gumatang tayo pa, inumay boss. At dapay pulutan. Ikaw at yun lang, kakadwa. Ay, nagdanasan ti Piag Ruel. Bukas to'y kumakanayon. Layos ti arak. Gawin na.
Basta kanayon ng mga bakti manok ko, namnamaan nyo kanayon ti panaginom tayo. Ayos! Ang mga kaya't mo pa iti mapaliti kung kunada secret place, pre! Ha? Secret place ko na. Wan, paray! Ay, mayat ti uminom ijay! Nagano ti chicks! Wow! Kasla mayat day ta. Uy! No mayat ka di, mapatayo! Ay katuna! Ibusan tayo lang dagiti nagatang arak dito eh. Kalpasan na, mapantayo iti bagbagam a secret place. Nasaya at mat na nakariing kan, Romel. Sakit di ulo ka. Kasano, kat kasta una yabartek mo itirabi. Imbag ta nakaawid ka pa'y. Huwag nga rod, ano tinainom ko Kat bumangon ka ditan ata ing kaagpasada. Sayang taal daw. Anya din luto mamasida. Awan tawan mo't insangput mo. Ano samtag dildil iti asin. Anya? No kumata nagpalingki ka idikalman tanangabak kamat iti palot, di adda kumasida ita. Angam saan mat, ta inununam tinaghapi-hapi akadwam dagiti babarkadam. Una yan. Sana bali tanaglemes kayo mat iti arak ken pulutan idirabi Iso nga uray awan ngarud sidam ita. Ala, bumangon kakit diditan, taing kagpasada, sayang ti aldaw kunakmanan. Day, alas 3 laeng iti malam. Ngem adda ka dito yung agil-ilad, Romel. Da kayo mo gayam nanang. Apay, di ka nagpasada iti tricycle, anak ko. Nagpasada kita bigat. Nasakit ti ulok, iso nagawid ak iti nalpas ti pangaldaw. Ay, unay kan. Kasano asaan nga sakit ti ulom, kat day tamot lagin inom ti aramidem. Ninanang mit, saan mo't Damag ko ana nga baka kano iti palot iti kalman. Nan mangted ka man nga road. Imbagla nga igatang kumot kadag iti masapsapol iti balay. Ay, ko, naibus mo't tinanang. Anya? Ay, nagwande millionaire ka man nga roden ano kasta. Sabali manen atyan ti binusog mo, Romel. Sabali manen atat tao tinairanod iti nangabakam. Adakon, bakit? Imbag man taam mumpay tinagawid, Romel. Unay ka ti bakit kunta. Agumot manin. Ayan lang iti yung beng bakit. Di ka naariwawa. Nakaturog dan gapo iti kauuray kan ka. Di ka agkarkari kadag iti ubing. No di mo mat kabailan atong palan, Romel. Ay, masan mi mo din nagsyatan iso. Diyak nakawid dagos. Ay na, Romel. Saan nga umdas arason dayt na? Anak mo ti mangururay kan ka. Daram ti agtartaray kadagiti urat da. Iso nga rod kumatirumbeng nga inununam. Saan kit di adagiti babarkadam. Shhh, tingiwan mo. Di ka natagar eh. Awangan mo malukag ng itubing. Maturog tan, tanay. Rabiain. Ijay ka balkon amaturog. Yeah. Jakla kayat akaida ti agat arak. Oh, adto'y tipungan kan ulas mo. Ne. Ijay karwar amaturog. Nakapulos ka mo, bakit? Papanam? Kat mapanak ang trabaho sa dino kumangay ti papanak. Apoy, anyat aldaw itaya. Kung anong sabado? Dayta kat ti maalalam iti kaiinom mo, tadi mo pa'y ammon ti aldaw ita. Huibis pa'y lagayam. Aywan gayam, si kaman pa'y timang sukon kadag iti ubing iti pagadanan, ang mga no ag-overtime makita. Adda papanan me. Mapan ka makibasketball inton malmalam, hindi ka bangi-bangaylay. Kat, mas ipang pangrunam ka diti panagbasketball mo, ngamdag iti anak mo? Dumagasak to iti ayanda nanang, ta isunto ti baon ko amapan mangsukon kadag iti ubing. Una yan, ti kasta nga ugalim, Ruben. Hay, makaumakan talaga. Anya? Makaamu ka man laangan iti biyag mo. Sige, tama pa na kon. Maladaw akon iti trabaho.
Daddy? Daddy? Di mat ko na mga intayo agpasyar ijayili? Madam, ito rin kubit. Agay-ayam kayo ubay, itikabsat mo. Ngam, agpasyar tayo ita. Huwag nga rod. Promise, Daddy? Huwag kunak nga rod. Dagulit ka manin. Ala, rumor kan. Ingka pa'y lagay-ayam. Sige nga rod, Daddy. Basta ha, mapantayo ije sentro. Huwag, rumor kan tanay. Madisturbo ti pa naturog ko. Bakit? Unay kat alabasit tagi tabibig mon? Kat, adda reklamo. Kwa? Awan? Ay, bakit? Nakapimpintas ka, mate. May bagay launay kan kaday tasot mo abistida. Siyempre mat apay, di mon malagip dayto abistida. Ha? Katno dayto ti umuna kan maudi a regalom kanya. Aya. Umuna kan maudi kunak. Ngamin saan meten anapasarunwan apulos. Ha? Domingo itana kay. Agpalis ka matan, tamapantayo makimisa. Kalpasan na, mapantayo mat agpasyar ka dito. Kwa, bakit? Inton maminsan ton. Adda nga min pagnami ita kay. Domingo ita kunak manan, Romel. Ha? Una umpay kumamot ti pamilyam, sakbay dagiti babarkadam. Alan, agrobot kan. Nabayagan adida ka nakadwa na panakimisa. Na importante nga rod tilakad, may. Ikarik, kumuyog ka na kayo inton umay a Domingo. Ala, saan ka napilitan? Jane! Andre, umay kayon anak ko. Datayo laangan ti mapan makimisa kan agpasyar. Tadimot kayat ti amayo ti sumurot. Layos mo nagkarat mo kastoy, babar ka na. Huwag pesaw. Ay, kinanayo pa, mga pare. Kasangay ko itapals ha. Ang mga nood na pabunus mo nita. Total, dakalmet tinangabakan tayo ti basketball. Anya, kasangay mo ita, pare Lare? Wan pare. Kasla na enjoy no ijay tayo secret place nga celebrate. Ha? Ay, ikaw na. Agam, mabit lang. Kasangay mo, kunam. Wan, kung naglangarudan. Adjust ti Marso ita. Iso ti pizza ti pan na kay anak ko. Ay, just kay. Unay mo't apan nakalipat kon, parts. Tiyan niya. No, just ti Marso ita. Kasangay ni bakit? Isugayam apilpilitan nak iti amapan makimisa. Ay, naglukon. Pan nakalipat ko din. Kasano nga rudan nga, parts? Ay, kwa. Dakailatan ti mapan iti secret place. Oh. Atoy, nayunan yun to. Ti pag-happy-happy oh. Agawid apay. Narigatan. Amangan no ma-outside di kulambuak manen inton rabi eh. No jak masapa nga agawid. Sapay kasangay ni bakit ka? Yuhu! Adakon bakit? Happy birthday! Nagpalingkiyak. Agluto ak iti paborito. Jane! Andre! Adakon! Daddy is home! Na, awan dan sapay Ay, nakalak mo tiri daw. Ay, nakasta, di dapay simbang pahit. Ay, idiretso kung ti pinalingkik iti kusina. Kalpasan na, agluto aktan. Iti kasta, addanto kanan dagiti aginak inton sumagpet da. Ay na, Romel! Romel anak ka! Ada ka kaday! Umayak man! Nay, apay nanang, kasta unay mo ti banog yaw. Ay na anak ko, dinardaras ko ti imay ditoy, idinadamag ko ti pan nakadisgrasya da mere. Anya, na-disgrasya da mere ko na yaw. Wan anak ko, day tate agwaru-aras adamag. Ay na Diyos ko, sapay ko matasaan agrapi ti pan nakadisgrasya da. Sapay intarayan ka no tinakadungpar. Ha, sa dino ti ayan dagiti agiinak nanang. Hintaray da kanon ija ospital. Hala, umay katamapantaad agos ija ay kartingam, Romel.
Sana po no na ito'y nanang. Romel Baro. Apay nga isuna pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Nupod no nga ta Diyos, ipakita nga ron itati kinabilag mo. Isublim ti biyag ti asawa kin anak ko. Isublim, Diyos ko. Romel, anak ko, agparbang ka kuma. Pang-asim tadi mo si ti Diyos iti kastoy na pasamak. At darason iti amin abanag. Amok apanubok na laanggan ka na ito'y. Iso apang nga-asim tadi ka agriyaw-riyaw kasta, anak ko. Panubok? Awan ti panubok kanyak. Basta'y subli na tibiyag ti asawak. Kan tibiyag dagiti anak ko. Isubli na nanang. Isubli na. Romel. Isumot lang kaya makastaw na iti panang pilit na kanyang itay bigat. Amapan magimisa. Nalipado ka kasangay na ita. Nakasingsingpad. Nakamaamo ti rupa na itay. Nakapisti na iti puraw. Tagayam. Pamakada ng dayjay. Nagsakit na nang. Kasla madudog ti pusok. Kasla bumtak ti barukong ko iti sakit na. Romel, anak ko. Unay matan ti kasla na pasamak. Nagigiddan damot lakit din ngayon nala ti Diyos. Nagsakit. Kasla niyang kabalan nanang. Nalaos ti panagbabawi. Kinuyog ko la kumaydan na napan nakimisa. At no naprotektarak ina, kabayatan ti panagnaday ti kalsada. Agbabawi ka man, ngam naladawan ti amin, anak ko. Awanan ti asawam kandag ito ang anak mo. Basol ko na nang, basol ko ti amin. Sir-sirbi nga mga asawa. Diyak impatag ti pamilya. Binaybayak ina. Asul ko na nang. Bala, husto kay tananak ko. Urnusam ket binti bagim. Taasi kaswumong ti panakayawid dagiti bangkita. Iti kasta, maikandamot iti nasaya at apan nakalamay. Agbabawi akman ngam naladawan ti amin. Nagsakit, nagsaamday di apasamak. Naggigiddan damat lakit din anapukaw kanyak. Kasla mapukaw ko idi ti limbong ti panunot ko. Nagado ano kumati inam amiris ko idi. Ngam uraan niya pa'y ti aramidak, jakon maisublipay ti biagda. Sangapulon atawan ti napalabas manipod idi, ngam aging ga ita, agtaltalinaed pa'y laang ti saem ken pamabasol iti kaunggak. Pamrayaklatan ti agsangsangit no malagip ko ti napasamak. Pimusay matan dagiti dadakkal ko, kat agmay saak itan nga agbibiyag. Dagiti laangan kakaanakak ti umay mang bisbisita dito'y balay kanyak. Dagiti matbabarkadak a pinain-inom. Pinakpakan kan kanayon ko akadwa idi iti happy-happy, nagpukaw dalatan akasla asok. Aging galaangan dito'y Miss F. Kat sapay kuma, tanakaibati ak iti adal kan liwliwa, kadagiti padak adumdumngeg. To'y pagayam mo, Romel. Ken ka pagayam, Romel. Mailuyo sa kabayatan ti panangbasa, ken panangidrama mi dito'y padas mo. Mariknak ti sakit, mariknak ti saem a naglabasam pagayam ko. Ngem saan arumbang ti panangpabasol mo iti bagim, ngamin adarason iti amin a pasamak. Kumararag ka iti Diyos a namarswa ket kidawam ti pammakawan na.
Ikatam ti sakit tinakam iti puso kan kaunggam ket pakawanam ti bagim. Iti kasta makamove on ka. Agbalbaliw ka ket mga barwanan ka. Iti kasta agsubli iti sigod ti gaganay gayam. Patsyak amaragsakan ti asawam ken dagiti anak mo iti kasta nga aramidem. Alakastan pagayam Romel, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.